ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ 32 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ 32 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯔꯣꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒ ꯄꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯏꯔꯩ ꯑꯃꯗ ꯏꯔꯥꯛꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯊꯥꯛꯆꯕ ꯂꯥꯡꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯨꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯌꯥꯡꯂꯩꯃ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯦꯜꯂꯝꯂꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯪꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅꯕ ꯁꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯏ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯏ, ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯤꯒꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ, ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯪ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯃꯥꯏꯃꯪꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯆꯪꯕ ꯐꯠꯇꯕꯒꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯦꯠꯄ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯀꯅꯥꯃꯇ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯅꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯃꯨ ꯍꯥꯃꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯔꯣꯛ ꯊꯥꯡꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯣꯡ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯕ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯇꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ? ꯀꯅꯥ ꯎꯅꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯠꯅꯗꯤ ꯄꯤꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯃꯁꯨ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯁꯨꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ? ꯙꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯨꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯀꯥꯡꯗꯨꯡ ꯐꯔꯝꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯁꯨꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯙꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯕꯣꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯃꯟ ꯂꯩꯃꯟ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯅꯗꯧꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯧꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯧ, ꯑꯕꯣꯛꯆꯥ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ, ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯕꯣꯛꯆꯥ ꯇꯝꯄꯥꯛ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ, ꯅꯗꯧꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥꯒꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯀꯅꯤ? ꯑꯕꯣꯛꯆꯥ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯏꯁꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯙꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯄꯣꯃꯥꯏ ꯍꯥꯡꯂꯨꯒꯕ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯏꯙꯧꯅ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯇꯅꯤ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯏꯙꯧ, ꯑꯕꯣꯛꯆꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯙꯧꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯍꯨꯜꯂꯨ ꯂꯥꯎ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯇꯦ, ꯑꯕꯣꯛꯆꯥꯗ ꯍꯨꯜꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫
Amaibi tampakna Sanarembibu konduna kapi. Amaibi tampakna Ta chauren nungsidako matamdo aina amaibi oiringaida aibu jagoi tambi khibado nupi oiraga thocha nausabi amati yaudi haikibado hairang khoinida chanaba hainida ta chauren nang lairambana aigi yamchang laibak phabi oikibani nangna aibu hairang khoigum mahai yalan birambani ngasi aine nasugi awaba asi kokhan mangamchagi nangondagi ayaba nijari Amaibi tampak kapna imung aduda asum changlai ahalgi matam oijrabasu amaibi tampaki matik mangaldi handri mangdri amaibi tampak ubada wangambasu hikna kappi wadi amata ngangdana kappa haurai inganong khongbugumna masa adu hawat kangkat pangamdrabasu makhut lonaduna tampakpu khoiramjai wangambana ima tampak Nasana kubang changjau chetna punem chari ima kuireda ukhidaba nasa aidi hedo na hechan hawat kangkat pangamda famda yata duna lairi ima ngasi imana lakpa asida nacha aikhoi awabasi amukta kokpiyu asi hairaga wangamba hikna kappi amaibi tampakna hojikti waruraganu ima laklabasidi awabagi matam loiri isa singbu imana soidana fanaba hotnagani ngasigi numit asida Sanarembina aboksa imaga pabagase makhoi anise amukta phanbiyo makhoi anibu nasu aigi mit asida hanigi matawgum chatpa ngamhanbiyo imagi awaba yengbasu aidi ngamjadi pabana wana lenbasu thamoisi puba ngamdi aboksa imaga pabagana asumna wabagi mahutta ai oina awaba tajagi ai oina punsise lomjakigi hawat kangkat pangamda makhoigi mahut ai oina laijagi aboksa imaga pabaga anabasi aboksa na phanbiyo Sanarembigi wa adu tabada nahan makhai hu taret kumna khaduna poktabi macha jonglai milai naibi pakpi thamoi mahi lagli machagi thamoi masak khangle ngasita masani haiduna su miya mamangda tokshinnaduna atombini haikini khanduna masabu nungsiba sakiba ngasidi machet kya thokna maki thamoi adu kairi Sanarembigi ngasigi wai asina mama amagi thamoi lairai ningkhai handuna nungsi ipakta pungtum thumkhri apokpana kana poktabana kana yunglei milai naiduna asan mirai naiduna khetnaba miyengda yenglakhiba poktaba machani atomini haibagi koraba miyeng adu ngasidi mikup amada loinamak mangkhri matam leiba khibikta Sanarembibu mangak sampaiduna ingi naba fagisanu asi haiduna khalamba maki wakhal adu kudak aduda mangkhri mina insinba lauduna masabu kayada lana lauraba warubina haiba lauduna lai oiraba lairik kaya ama mai tharobagi phangjaba mahibu Sanarembida dainakhiba karisu laitaba thaudok amagi tawdri adubu thudekhiba matungda amuk tawganu phate tahoidi haina warakpa yaba phajaba hai wata sijinaduna matung tawdnaba hairamba yaba adu akanba hai sijinakhiba mahaki maralni khanglakli ngasidi pakpi Sanarembigi wahai amana hikna kappi nahan makhai maron mari tarodabadagi konthok kaya ama mayek sengphatri wa ngangbada yamna wana ngangi aduga asumna hairei imagi ibema Sanarembi lao imagi nakta ima nangina famda yamna lankhri imagi ibema Sanarembi lao imagi nakta ima nangina famda yamna lankhri atombi sumamani atombini haibagi thelaba wakhal amana sanglaba chahi kayasi aibu lamchingduna pubani adubu ngasi isagi wahai amana nama aigi laluraba wakhal asi chamthok halli imagi ibema Sanarembi lao imagi nakta imana nangbu imagi ithada chena kongi lao nangna tumluraba imabu ngasidi hawdokli nangbu hek pokpi namadi aine ai kanagi sumatik nati aigi isabu aigi nati haiba morambana nangi hek naupani imagi ibema Sanarembi hikna kappi mamabu konduna kappi ayang leima imana mama machagi matau adu uri
ayang leima imasu pina pungchot chotli taibang kumhai ubada ayang leima imana nomnu oibi nupi makai tunglam chatta khangsil hau mama mingthun haibasi asuki matik lobani macha amabu afaba lambi da lamjing bada isa adubu mirai rabadi kaidong nungda afaba oiroi aduga kainong nungda apokpani ayokpani poktabini haiduna khoikha lenkha tadana yonglai milai naiganu taibang pan asi mamadagi haubani mamadagi loibani kanagi machano haina hangbani ugi uhai thibani uhai panba una maru lukpani kauganu ko taibang pan shenrembi mama masagi matau adu ubada moramba tampak wangamba kapli amaibi tampakna isa sa isu sa hojikti kapagi matam natri hojikti thangjing mabu tai ireima imada khayom mabu pi ibudo pakhang mabu amuk tairaga isa ani awaba imana thangtharagi ngasi kauba korong nongdi numit asidi yamna phai ngasigi numit asida imana ni loinamak sillanglagi thambausu matam aduda moramba thaduna kawruri thambausu amaibi tapak ubada kapli sahi kiyagi matung thengnarabada thambauna pakpi amadi wangambagi laithau tinthau adu tawbada changadaba potlam cheramsing adu loinamak sinba langba loiri amaibi tampak haufi maktabu set ibudo moirang thangjing taiba haudauri nungthilgi matamni nongsu nongthi nongmangi nungsitchu liri liri setli hai masing sunaba lei masing sunaba phajana thienduna thamli aduga machinda lairon sonba haurakli thangjing baram khai onduna ibudo amadi ibentau ahumbu lai taiba haurakli adumna thangjing mabu taiba haurakpada nonglei nungsitna akoiba aduda sitba haurai amaibi tampak mamit adu usinduna maikai mari aduda lairon kaya ama sonba haurai u amagi makhada ningaidana lotuna laibi lai fatabi hayainu adu nonglei nungsit aduna magi tumba kairi shanrimbi hoigi inkholda chatuptuna lairubana shanrimbi gi asingba tanja yengi haiduna adubu ngasidi mahaksu u makha aduda lotuna laiba adu yaraktri masa adu tupak tupaisan makhong makhut adu pumba phajin badawna tawrakli hayainu na kanano hayainu aigi tumba thugairiba matam kayadagi u asigi makhada yahip chuksa tamduna asingba tanja lumlibe aibu haudukliba kamdawni asidi aigi matik mayai khudingmak chambadawna tawriba asibo hayainu masa adu yamna hainajaramdi nahan makhaiga manadaba ama masada phaurai lepo nangi naroldo he taibang oibi nangi wahai amamna aigi ifamda uda urai hakpugumna thokli ayo chaina khangamdri nakuchu paiba gen adu thadoklo gen aduna lai aibu tamledo kari puksil kaubuki taibang oibi ayo amukta lepko aibu haureka pangbada singdoi puri wangbril magi pamba kairel mapi macha anina aibu sagadabagi maya launa kadoktun lairi matam aduda kai ama tong nambol phoiching chingmangda sana sangai sariba lainingtha khori phaba palem mama konthojum tampha lairembi masanok taloi chaning khumbiga pukmen pawmei naramlaga lengda kangjei mabu thong ayangbu nungsit kumna yang amaibi tampak tamna pasilai ibudo loya lakpasu magi tung ilakli shanrimbi hoigi inkhol chagoinu maikai mari adugi akoibada ikoi koina laikri lainingthau ani adu lainingthau khori phabana he taibang inungyai chawdabi oigi lamdang oirakpi sana khongnangum chahi yamlabi nabudo aina imom nangi khairei iteng panglamlagi loya lakpaga mukna panjin lauramlaga asi hairaga lainingthau khori phaba kangjei kangu adu pai maikai mari aduda lairiba tinmu laimu fattaba mina thajilamba hikap likap sing lai amangba sing adu lairiba sing adu hana taibiramle loya lakpaga mukna panjil lauramlaga chui ha asi hairaga lainingthau khori phabana maikai mari aduda kangjei kangu adu sanarakli maikai mari aduda ibudo loya lakpaga khori phabaga
maikei mari aduda lairamba tinmu laimu fattaba hikap dikap khudingmak loinamak horei kha pang maikei da hoi hoi launa hoitharakli kangu aduna hayai nu su pali jai oiraba kangjei aduna mangak sam adu kotlaga aduga horei kha pangna khada chawba wangbel lomda hoitarakli hayai nu na ayo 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 ibungo kari matauno hayai nu nangi matam sura boiri laining tau khori phabana nongkho ka khang khong nongdon khori haiba khoi asi kudang silakba singena laipung khewaiba laisang ninang sonari ba kangseina ahing tangu atheng pada kangjei kamhui bu hayak liba maikei mari puri ba tinu hoi hoi laimu hoi hoi misigi talada sathing na gido khoyum machin thauba langjei hakpa nongdol dana khikwai rakpa sariso tilam hoidaram lagi lairam tantharam lagi ibudo loya lakbana pathau ibungo nungsiba aina haurai nungpok nungsuk anigi tilam lairam turel khung teng bugumna tengtharagi haurai kha pangna afataba haudi hoitharam lagi laining tau khori phabana pathau ibungo lana thauba loya lakpa nang ngamba makhai hoithabiram lo pathau asum tawduna laining thau anina inkhol maikei mari aduda lairamba fataba haudi khudingmak taiba loikri ibudo animak mafam adudagi mangkri sitlama nungsit adusu hayai nusu sienduna pukri haujikti amaibi tampakna maina wai tangna sam mapuril ating kokti sidabana chingu khoyum kayabu puthoki malem chukhong mari oigadaba laining thau mari bu puthoki matik laibi lairimbi kayabusu puthokthuna phambal jai oi bitare chu mitamki haisek hayasa oiraklabada laining tau salai rengi mapari oina langkol amuk chanarakli malem tusem le hoba horakli laiji imai solam babu karam na bulai semsiki khalakli kha awang nongpok nungchup lang hairi singkhai mairam awang sanathong malem chuklen marigi makhong linglakli laiji ising singthokpa horakli singung hut pusemlakli laiji leirol nunglon mapanbu itamnana malembu koina leisem lusem horakli laiji ikang tamlakli malem leisem lakpana maikei mari sungdai nipan singkhai humpu mari malem tusem lakli ngasi korong nongda kumam sagai nangi nayekcha nadu nangi napasa napari koloi wangamba namum pakpi makhoi anina awa anatabadi yumlai oiriba nangbu taiduna palem panthau anina nasana naising asigi awaba kokthak thangdabiyu napari namumbu kanbiraro laining thau amaibi tampak mitki piga loinana yumlai bu taibada yumlai na su chanbiri laining tau sana mahi sana ehingba machugum phudokna amaibi tampaki mangda leplari aduga asum na heri hai taibang oibi imo chakpa langmai amaibi nungsida imo haibi ge tajo santhong maramdi haramda thangjing koire lai chuklenni singu lai kumtha kumdoina somlen chumkhong taibani ngasi korong numitta thangjing mabu taibadi samu namai pakchero asi hairam laga laining tau sana mai su mangkri laining tau sana mai hina chanbirabada thangjing lai taibasu mai pak le haujikti singu thangjing koire lai event tau ahummak haujikti peli ibudo moirang thangjing na khoimom lai nura arai leimabu khoyum mapau seluro tharak lami arai leima ima ibema malang yai da chan khonglai thuna khongdoi rakli aduga amaibi tampaki mitta uhallari aduga asumna arai leima imana hairei khoino ita nungsibi panthau ipagi ya thangbu haujikti nang ngak labadina panthau mana peledo khoyum mityeng tangjung babu yeng thabiakli satlu ita haujikti khonglai khara thuna khuman matam oirakadauri loktak mabu kumduna irei mama bu tai ibudo pakhang bagi khayom leithak leikha ani makpu laktuna singu mada haijaraga pari imom sing asigi awa ana kokcheraro ita samu namai pakchero ita thinthabiranu ita asi hairam laga khoimom lainura arai leimasu mangkri amaibi tampa khayom laknaba pochang sing adu yangkok amada haptuna phajana sanrembi thambauga loinaduna patamna kumai numidang waigi matamni ningthiraba numit amadi adumak oirammi amang manong marak aduda
Loktak khongbal adu nungsina mathung marang hauri. Loktak laisi ipak adu nong puba laichilna pumumu leng chatli. Amaibi tampak lairon sonduna irei mamabu taiba horakli. Irei ma imasu mahaki mingkai sonba adu tarabada Loktak laisi irol nungdagi phawgalai. Ima mana amaibi tampaki mamit khaktadu uhalli. Aduga asumna hairei. Irei ma imana he taibang nungsida amai singda chanduna singu thauda puribi ngasi korong numita irei ma aibu kaubadi imong mi thenglau ningba adu thunghallam lagi do imong pari imom anina toreng taurang thakta on hedo na he chanbasu irei ma aina imom magi iram khonglam senglam lagi do taujing hairang asi saraga pari imom na hawat kangkhatuna chatpa ngamjaro irei ma aidi haibok ningthogi mamong yang thang lairingbi aini nambul magi marilda yang thangtek ningthauda hi thangbi aini do ipari imom anigi ngasidagi himai sumbiram lagi hojikti ibudok pakhang mangonda khayom laksaro imong asi hairam laga iraima imasu mangri hojikti iraima imana mahagi ayaba adu fanglabada khayom lakadabagi leithak leikha animakpu tawgadauri Fajana siem sari khayom adu ihan hanbada khayom adu laktringaida Loktak laija adugi ising imai aduda khutyaiga khuning thogana kaptuna ising adu hodokli he ikhairembiyo he ikhairembo hauro aduga khayom laknaba amaibi tampak Loktak laijida kumtharai aduga machilda hairei he ithin kongol lairembi tamukhong lai khong maraktagi khayom nangbu yerum chinaidaba chenaidabi pirakpasi yetna leiba pareidi oina halamlo oina leiba pareidi yetna halamlo turei lana chatkhro tuthup lana puthakro khonglam chamani pan phullam babu parei nangna hallabani irai leima irai lembi namu oigi lamdang oibi kumang pakpi anaba ayekpa phan biramu asi hairuduna amaibe tampak khayom adulai Wari asiki kuntrani to shuba saruk matang sida loisari mayam kari lamdagi no haibadu wari asi tabi basingna comment box ta phongdok piramu wari asi karayong tabagi haibadu ngasi khangjagi asigi iroidana wari asi pathok jaba matamda soiki lan ki biya robasu mayam na ngak piu